Hi Connor, sut wyt ti? Hello Tokyo! O, dwi'n iawn. Mae'n neis gweld chi hefyd. O, mae'n hyfryd i dy weld di, a dyma ni unwaith eto. Ti wedi gosod her arall i ti dy hun. Ie, dwi wedi gwneud hyn 3 gwaith o'n. Pan o'n i wedi gwneud y tro arall, o'n i wedi cael $1 million. O'n i ddim wedi gallu bywyd o. Mae'n anhygol oedd fod yn honest efo chi. Wel, nôl yn 2022, nes di benderfynu wneud sialens ar y beic yn do i godi arian at elusen Immune Deficiency Foundation. Ac eleni, waw, ti wedi mynd cam ymhellach yn do? Ie. A dwi'n mynd o Hokkaido, sydd yn gogledd Japan, i Tokyo. Mae'n mynd i cymryd 15 dydd, a 70 i 90 km ar y dydd. Mae Japan fel Cymru, mae efo lot o mynydd, a mae Hokkaido ddim hefo mynydd, so dwi'n gobeithio mae'n mynd i mynd yn iawn i dechrau efo. Ond pam da ni'n mynd i closer to Tokyo, dyna ni'n mynd i gweld. Ac eleni, ti'n neud rhywbeth o'r enw text-to-speech, lle mae unrhyw un sy'n rhoi arian i chi a neges, fyddwch chi'n clywed y neges tra'n seiclo. Ie, dwi efo speaker bach ar y beic. Mae'n neis clywed am pobl dros y byd sy'n eisiau roed arian i'r elusen hyn. Mae'n ferchog. Dwi'n trio fy gorau i ddim crio, achos mae'n mor anhygoel. I gweld pobl sy'n eisiau gweld beth da ni'n neud, a gwylio llwyddio byw a roi ei arian i elusen, mae'n mor anhygoel. Mae'n rhaid chi fod yn hapus. 56k raised, thank you. A ti'n cael cymort dy fam o adre nôl yng Nghymru? Mae'r mam fi yn ferchog ar beic. Mae hi'n neud fel 100 km dydd, mae'n crazy. A pan o'n i'n deud i'r fam mi, o'n i'n neud Seiclo hyn, o'n i'n deud oedd o'n cute. O'n i'n meddwl, bit cute. Ond na, mae hi'n gwylio trwy'r amser, a mae'n neis i cael mam sy'n gwylio pob llwyddo bil dwi'n neud. Wyt ti'n un sydd yn mwynhau seiclo te, a dyna pam ti wedi gosod y sialens yma? Ie, dwi'n trwy'r amser pan dwi'n neud llwyddo byw, dwi'n y stafell hyn, a dwi'n hoffi chwarae gemau, ond weithiau, dwi eisiau jyst mynd allan a gweld Japan, achos mae mor hyfryd, a dwi eisiau dangos i pawb sy'n gwylio mor hyfryd mae Japan yn, a dwi'n meddwl mae hon yn perfect chance i wneud hynna. A mae mod dilyn y daith a gwylio chi yn seiclo, yn does? Ie, ar y we, mae'n app ar App Store hefyd, ond ydych chi'n gallu mynd i twitch.tv/CDawgVA. O pob hwyl i ti ar dy feic nawr dros y dyddiau nesaf, mi fyddwn ni'n dilyn dy daith, pob lwc i ti. Diolch, bye bye.